Фӕзӕгъынц, зӕгъгӕ, рӕстӕг куыд цӕуы, афтӕ цард дӕр ивы. Уый афтӕ у. Фӕлӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ Гуырдзыстонӕн цӕргӕ-цӕрӕнбонты сӕ хъуыдыкӕнынад ӕмӕ сӕ ахаст нӕ ивынц ирон адӕммӕ. Советон дуджы дӕр Хуссар Ирыстоны царды алы къабазыл дӕр се рмдзӕф зыны бӕрццагӕй. Хойди фыццаг уырыссаг скъола, фыццаг уырыссаг. Ӕмӕ стӕй Стыр Фыдыбӕстон хӕсты фӕдихи. Мӕнӕ фӕдихи охыр скъолатӕм тгӕрӕдыдтой кусыновтӕ чызджытӕн сӕрмагондӕй мӕ лӕппутӕн. Мӕхи уырыссаг скъола куы фӕдихи, уӕд лӕппутӕ ссыдысты ныры второй скъола кӕми. Хӕм райдыдтой ахуыр кӕнын, мӕ йӕ комкоммӕ тауди, Анахарсис библиотекӕйы бынаты уыди. Сахуыр сыди гуырдзиаг фӕлӕ уыдысты жуттӕгтӕ. Афтӕ хуынди еврейская школа. Ӕмӕ уӕд уыдоны дӕр ракодтой, куыд уыди, ӕмӕ сӕ ныхмӕ уыди сылгоймӕгты скъоламӕ, дыккаг скъола та сси нӕлгоймӕгты. Ӕмӕ сыл уӕд номертӕ баззади. Дыккаг скъоламӕ, ӕртыккаг та сылгоймӕгты скъоламӕ. Мах ссистӕм сылгоймӕгты скъола. Те куы баиу кодтой, уӕд нӕ номертӕ баззадысты, куыд уыдысты, афтӕ. Мӕ дыккаг лӕппуты скъола баззади дыккаг скъолайы. Ӕмӕ махӕн та нӕ нымӕц баззади ӕртыккаг. Хевӕдӕримӕ нӕ уыдыстӕм иу скъола, уырыссаг скъола. Ӕмӕ ма нӕм стӕй баиу сты уӕлӕ хиды иннӕ фарс Мамисон бахизӕны скъолайы дӕсӕм скъола. Хӕуи уыд Осетинская трудовая школа имени Максима Горького. Нӕртоны скъола, Кӕуты скъола уыди. Ӕмӕ йӕ Хӕудонӕн самадтой мӕнӕ ам сӕрмагондӕй хӕсы скъола нал сывӕстӕ сӕ агъуысты. Ӕмӕ сын мӕн ам самадтой фыццаг скъола кӕй хуыдтам, гуырдзиаг скъола, хӕуым. Мӕ йын радтой фыццаг номер. Как же иначе? Грузины себе сделали первый номер первой школы. Сыхгӕдтой уырыссаг ирон скъола. Ирон скъола ахизӕнтӕй мӕ лӕппутӕ уырыссаг скъола лӕппутӕм чызджытӕ уырыссаг чызджыты скъоламӕ ӕмӕ сӕхицӕн ам фӕччахат кодтой фыццаг скъола. Цхинвалы гуырдзиаг скъола бакӕныны агъоммӕ дӕр уыд цалдӕр скъола. Фӕлӕ та уым дӕр бӕрӕгӕй зыны сӕ хинвӕнд, сӕ зӕрдӕйы рӕбын арф ӕмбӕхст хъуыды. Ома азтӕ куы рацӕуой, уӕд ӕй рахондзысты, иуыл фыццаг чи сырӕзт, ахӕм ахуырадон уагдон. Нӕ горӕты иуыл рагондӕр ахуыргӕнӕндӕттӕй сӕ иуыл нымад цӕуы ӕртыккӕгӕм астӕуккаг скъола. Уымӕ гӕсгӕ дзы бирӕ хӕстхъом фӕсивӕд рацыд. 32 года открытие русской школы. Ӕмӕ 42 годы сӕ фыццаг выпуск уыди, сӕ фыццаг выпуск. Ӕмӕ хӕм мӕнӕ мӕн дӕн йӕ историйӕ ныффыстон ӕртыккаг скъола. Ӕмӕ джам тынг бирӕ ис воспоминаний учителей. Одна из них, Тедеева Зара Петровна, запомнила проводы первых выпускников школы. Она писала так нам. Как сейчас помню тот день. Вот. Все ребят, всех ребят собрали во дворе школы имени Горького, ныне школа 1, она школа Кукяна Много ребят, музыка, митинги. Ребята радостные, возбужденные, вообще, дыууӕ мӕртӕ мӕсты кӕлтыны доргъи. Фыдыбӕстон хӕст. Ӕмӕ вот она вспоминает. Многих я видела тогда в последний раз. Ведь не все из них вернулись домой. Нет среди нас убоженка Лиды, она в Одессе, в Одессе, защита Одессы, вот так оборона, она там погибла. Кураедовы Гриша и Алеша, Доценко Валя и многих других. Несколько учителей ушли с ними. Кочев, Тедеев, Схавребов и ни один не вернулся. Невосполнимые утраты, а перед моими глазами всегда та картина прощания со своими детьми. Шел. Юрий Владимирович Схавребов. Был нашим завучем долгое время. Он окончил эту школу в 1942 году. Он был среди этих первых выпускников. Ӕмӕ уый дӕр бабадти грузовиктӕ бакодтой, стӕй бортовойтӕ ӕмӕ сын сӕ бортытӕ гомӕй афтӕ ӕмӕ сӕ уырдӕм ныккалдтой уыцы сывӕллӕтты. Сыдыс худгӕ ӕмӕ зарджытимӕ ӕмӕ оркестримӕ схызтысты бортовой машинӕмӕ ӕмӕ сӕ гурман ластой, фӕлӕ арӕх фӕхъуыды кӕнын, уыдон сӕлсин кодтой, кӕдӕм сыдысты, уымӕй уымӕй зындӕр схӕссӕн нӕй уыцы мӕрдтытӕ шолмӕ шол 20 миллион чи сӕ ӕндӕр нымӕцтӕ дӕттынц. Ӕмӕ уыдонӕй зыдтой, куыд мӕнӕ ссӕуынц цӕуттӕ родтаиккой сӕ Фыдыбӕстӕйӕн ӕмӕ уӕд советон паддзахад уыд махӕн иумиаг. Ӕмӕ кӕд ам иу минадӕр не спырх и мӕнӕн, ӕппындӕр не сракодтой немыцӕгтӕ, уӕддӕр махӕн уӕхӕдӕг ӕз зонут шолмӕ шолосыди мӕ нӕ раздӕхтысты. Ӕмӕ уыдон сыдысты, зыдтой йӕ, что чи зоны, сӕ сӕр нывондӕр хӕсджысты, чи зоны. Фӕлӕ уӕд сӕттӕ уыдысты уымӕн. Ныр дын носы Юрий Владимирович уӕд Юрочка хуынди гыццылы мамӕ. Ӕмӕ йӕ сыхагӕн йӕ портфель куы авӕрид, мӕ мад мадам Бошы, мадам Нуфта зӕгъ, Юра ушел на войну. Ӕмӕ фӕтарсти чызг, фелвӕста портфель Нинӕ. Фелвӕста ӕмӕ афтӕ дардта, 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 фӕлӕ йӕ ныфс нӕ бахаста ӕмӕ бахӕсса. Ӕмӕ фонджаз ӕвсы портфелы уым йӕхимӕ фӕси. Мӕстӕй куы рыздӕхти хӕстӕй, къуылыхӕй рыздӕхти. Фырзӕнджын лӕг мӕ фыррӕсугъд адӕймаг. Ӕмӕ рыздӕхти мӕ йӕ Мӕ нестивӕд разырдта, афтӕмӕ афтӕмӕ дам портфелмӕ мӕ ирмӕ дӕр хӕрдгӕ райдыдта мӕ усмӕ лӕг ссис. Алы адӕймагӕн дӕр вӕййы йӕхи мысинӕгтӕ. Бонтӕ куыд фӕивгъуыйынц, афтӕ сын бафты сӕ нымӕцыл. Хӕрдгӕ чи ӕрцыди, уыдонӕй цъус чидӕртӕ раздӕхти, махӕн нӕ рауагъдадтӕй. Ӕмӕ бирӕ рӕстӕг рацыди. Ӕмӕ сын мӕнӕ заманайы диссаджы патриот, ирон патриот сылгоймаг, уырыссаг сылгоймаг уыд Белова Клавдия Николаевна. Уыди Харебатос, Сергей Кузьмичы бинойнаг. Ӕмӕ ӕдзух зӕнӕг мӕнӕ ӕз хеуал азы кусын, хеуал азы мӕ хеуал бирӕ кӕдӕрты федтон Ныхасы скъолайы. Ӕдзух ӕм преданный адӕймаг нӕ федтон. Уый ирон, ирон сывӕллӕтты ахуыр кодта Ирыстоны уарзын, Ирыстоны истори. Она историк был, археолог. У нас музей ее имени, она основала музей у нас в школе. Краеведческий музей. Хави, хави йӕхицӕн снысан кодта хъуамӕ хорз фыццаг выпускӕн йӕ истори снӕуӕг кӕна, базоной, куыд уыди, сбӕлвырд кӕна. Ӕмӕ сӕу дӕр сызмӕлын кодта, чидӕриддӕр уыдысты, чи ма рыздӕхти, куыд мӕ куыд. Дӕр 72 год уыди, кӕд уыди мӕ. Ӕмӕ дын нӕ сывӕллӕттӕ косӕй куы уӕд уӕле дӕр уӕле къоски мӕнӕ хеты сӕрмӕ сы крепостгонди хӕрдӕм ис уыдыстӕм алы алы къуыри алы хсӕвбон. Поход выходного дня афтӕ хуынди. Мӕ дын иу хатт Асанидзе Георгий Александрович нӕм куыста, тоже удивительно. Вообще у нас были удивительные учителя. Тынг кусӕг лӕг уыди, мастер спорта уыди, в общем, велосипедный спорт у него был. Ну, он преподавал физкультуру, мӕ сывӕллӕтты акодта. Ӕмӕ дын сывӕллон сывӕллон у ӕмӕ йӕ сӕрмӕ афтӕ кирпичтӕй амад, дойнаг дур кирпичтӕй афтӕ куыддӕр амад мӕсыггонд. Мӕ уырдӕм схызтысты. Кӕсыдӕр цофтӕ мӕнӕ дам цыдӕр ссардтон вӕццӕгӕн домджы сыгъзӕринтӕй. Ирмӕ мӕнӕ рахастон. Разындысты писмотӕ. Ӕмӕ разындысты мах фыццаг выпускы писмотӕй диссаг нӕ. Вот этой русской первой школы. Точнее, это может быть общее для второй и для нас. Мӕ уыдоны кӕсӕ хъуыды кодтой мӕ мӕнӕ афтӕ ныддӕргъуыджын и, мӕнӕ мӕ маджы чи баззади. Хӕудон шыдысты мӕ ранени тӕддӕр отишлерт. Мӕ хӕудони уршыдыстмӕ та одаргъ кодтой иу хӕусы истори, чидӕртӕ джы ныффыстой, что вот жалко, таких-то, таких-то уже нет, они уже не вернутся в Южную Осетию. 3 мая 42 года первая записка была. 3 мая 42 года. Группа учеников 10 класса школы, 10 класса средней школы города Сталинира номер 4. Номер Таценнауди. Фӕлӕ нымадтой, вот один такой, второй такой, третий такой, итогы махачаган шиппарам тастаму. Номер Тацен. Скоб, на всякий случай в скобках РФСТ русская школа, чтобы никто не путал. Ӕмӕ сӕ фӕфыстой, были, мы здесь были, из 10 человек, были на прогулке в данной местности, ома. Ӕмӕ, желая этим просветить свои мозги перед зачетами, ну, и состав нашей группы был маленький, так как наши остальные товарищи ушли на фронт. Ӕмӕ память о них должна остаться хоть в этой скромной записке. Ӕмӕ фысты не забудем, уже 42 годы. Чидӕр сӕ чи зоны мо раздӕха, ӕмӕ сӕ уый тыххӕй иу дӕр ранымадтой. Хуссар Ирыстоны фӕсивӕд скъолатӕй Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕстмӕ куы ивылдысты, уӕд Гуырдзыстонӕй айрох, ӕдзух фыццаг уӕвынмӕ кӕй тырныдтой, уый. Фӕлӕ сӕ уым нал бафӕндыд фыццӕгтӕ суӕвын. Валя нӕ хъуыддаг ӕндӕргъуызон уыд. Амельченко Валя мӕнӕ Схуырбаты Юра куыд рыздӕхти, афтӕ дӕр рыздӕхти. Ӕмӕ райдыдта кусын ахуыргӕнӕгӕй. Фӕкуыдтой. Ну, сывзӕри йӕ Хой мӕнӕ ше убужинка лидай куйджишаве. Хау убужинка лида я къухаморди Одессайы. Русишка чызг дам уыдтӕн, ӕмӕ дам кодтон тӕрсгӕ. Фӕлӕ ахӕм дуг ӕрцыди, ахӕм дудгӕбонтӕ советон паддзахадыл дам гӕнӕн нӕ уыди, жугырт собирали говорит, всех. Мӕ дам ошыдтӕн. Мӕ дам ӕвӕццӕгӕн фӕхотыдысты, сӕхуызӕн дам шайбайц дам дӕныз, мӕ дам мӕ бакодтой радисткой. И как-то попали они под Одессу. Ӕмӕ Одессӕ уыди, ну, тынг карз тох, ӕвӕццӕгӕн. Ӕмӕ сын кӕй ма рвыстаиккой медсестритӕ раненитӕн баххуысӕн, уый сын уже нал фаг кодта. Все поле, говорит, усеяно было зӕхх нӕ зынди, мӕ уыди зымӕг. Митимӕ хӕццӕ. Ӕмӕ ма дам кӕд исчи уома удгас уӕд ма дам сӕ ссарут. Ӕмӕ дам хосыдыстӕм сыгӕндӕн дам дын уыди мӕ дам фыртасӕй уже нал дӕр хӕст уыди, нал дӕр иу фӕлӕ уома кӕм миназгуыд кӕнджын, кӕм исты. Тынг дам тарстӕн, уый мамочки, уый мамочки дам кодтон, ӕй ма дам хъуыды кӕнын. Ӕмӕ цылхофтӕн кӕм зынынч лӕппу, чызг у, хуызӕнӕй мӕрдтӕ иуылдӕр афтӕ. Ӕмӕ кӕмдӕр чидӕр схъӕрзыди. Хой йӕ гуыбыныл быргӕйӕ ӕмӕ лӕунмӕ дон хъуыды кӕнын, дарддӕр ссӕуын, раздӕхон, тӕрсгӕ дӕр дам кодтон, тохтон куы фездӕхин. Фӕлӕ стӕй хуыцауӕй дӕр дам фӕтарстӕн ӕмӕ дам раздӕхтӕн ӕмӕ дам родненький, родненький ма дам ын кӕнын, стӕй дам мӕм афтӕ фӕкасти, что амарди. Ӕмӕ дам скуыдтон. Хилдон мӕ сӕстысыгтӕ оххуысысты висы фӕлдон ме сӕстытӕ куы рбакӕнид. Потом мӕм кӕсмӕ дам афтӕ Валечка, афтӕ дам мӕм скодта Валечка. Фӕлӕ ближайшие подружки, ближайшие подружки. Ӕмӕ дам йӕ фӕстаг загъта Валя, тӕхуды херма дам хардыги, херма дам мӕнӕ Богиря дам, эдмӕ куы ныххӕццӕ уаиккам театральный Сталины площадмӕ. Йӕ фӕстаг мӕдтом уыди ӕви? Ӕмӕ дам афтӕ мӕ къух амарди. Нӕуӕдзӕм азтӕй фӕстӕмӕ Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕн сӕ хъуыдыйы баззадысты сӕйраджыдӕр хӕстон цаутӕ. Зын вӕййы сӕ мысын, уӕлдайдӕр та ахуыргӕнӕгӕн. Ацы арфӕгонд дӕсныйадыл хӕст гоймӕгтӕ хӕстон цауты бӕсты хъуамӕ мысиккой сӕ ахуырдзауты ӕнтыстытӕ, фӕлӕ нӕй. Гуырдзыстоны рахӕсгӕ тӕрхон разынд ӕгӕр карз, ӕмӕ сын сӕ хъӕлдзӕг мысинӕгтӕ баивтой ӕнкъард хъуыдытӕй. Тъонгтӕттӕ куы рбастысты, куы рхъула кодтой гуырдзиӕгтӕ, уӕд шестой кӕсыкос уыдаид, гыццыл лӕппу совсем, дыууӕ ӕфсымӕры сты, Битиевы Сергей и Сережа и Алан. Ӕмӕ сӕ бабушка куыста Сюкоты Марья Семеновна, легендарная учительница совершенно. Ӕмӕ-иу рогӕпп ластой, рогӕпп. Ӕмӕ-иу ботлаты азаккодтой сыхынӕй Молотова, смесь Молотова. Ӕмӕ-иу мӕнӕ-мӕнӕ росавничнӕ тъонкъытӕ, гуырдзиаг тъонкъытӕ. Цӕй боппормӕ бахаудтам, кӕм хӕдзармӕ, кӕмдӕр ӕмбӕхстысты. Вот эти дети, бить их. Ну, я их помню, я их знаю конкретно этот факт. А сколько таких фактов? Цхинвальские дети все были возбужденные, они были готовы за родину вообще. Ӕмӕ хосы дыууӕ лӕппу ӕстӕмозы дӕр сӕхи равдыстой точно таким образом. Сӕ иу фӕсине скъола Гуссойты Булат. Совсем гыццыл 92 годы мӕ цокодтам уырдыгӕй сывӕллӕтты хофтӕ охстонмӕ автобусмӕ перстӕммӕ цуртӕ ночикмӕ кӕдӕмдӕр кодтам. Вот такая была ситуация, многие родители даже не узнавали вот так. Спасали детей. Ныххӕццӕ Нольчикмӕ ӕмӕ ныссӕлынмӕ, уӕлӕмӕ кӕдӕмдӕр лагерьмӕ кӕнуй. Уӕдмӕ ам курортный управление раз лӕууӕм иу дӕр иумӕ. Ӕмӕ же курортный управлениемӕ бахизӕнтӕ, мӕнӕ махӕн куыд решетчатые ворота, ворота вот такие большие. Ӕмӕ куы схизит уӕлӕмӕ, хофтӕ къуымы хӕсыдӕй софтӕ сырд лӕппу уыди, афтӕ тынг бирӕ змӕлыди. Ӕмӕ куы схизит уӕлӕмӕ, уырдыгӕй куы ныхъхъӕр кӕнид, адӕмы Южная Осетия, Маничиндор афтӕмӕй уырдыгӕй хъӕр кӕны, да здравствует Южная Осетия, ура! Алчидӕр ӕй зонӕд, мӕнӕ мах хӕстӕр ӕрцыдыстӕм. Афтӕ гыццыл мур лӕппу уыди. И вот этот Булат в восьмом году точно так же, он стал тоже кавалером Оцамунги. Маджи Тедеев Алан. Тедеев Алан Анатольевич тоже, он и в 92-м принимал участие. Алчи йӕ сывӕллон ӕмбӕхсгӕ кодта ӕмӕ мӕнӕн мӕ хойы лӕппу, мӕнӕн цъус цъӕрӕмӕхст дӕр уыди раненый. Ӕмӕ хъӕлӕсы кокойты, уӕд ын загъта, сывӕллӕтты кӕдӕм кӕнут, кӕм уфта. Нӕ домӕм Борисовна Петровна, именно ходундом, ходундом сты. Мӕнӕ хойӕстӕ, гыццылтӕ дам, ролис-болис кӕнынчмӕ дам, нӕлгоймагмӕ дӕр худинаг фӕкӕсынмӕ дам, сӕ разӕй балӕууы. Хаудундом сты настоящий чревая годам. Наша школа проявила себя так, как проявили себя выпускники 42 года. Ӕрдӕг ӕнус дӕр ӕххӕстӕй нӕ рацыд, ӕмӕ та ӕвирхъау цаутӕ фӕлхатгонд ӕрцыдысты, куыд 45-ӕм азы, афтӕ 90-ӕм азты дӕр. Фыссӕн фӕйнӕджы раз чи лӕууыд, уыцы ӕвзонг фӕлтӕры дӕр та бахъуыд сӕ къухтӕм райсын хӕстон хотыхтӕ. Дыууӕ фӕлтӕры дӕр бахъуыд Фыдыбӕстӕ бахъахъхъӕныны сӕр. Дыууӕ фӕлтӕры дӕр бахъуыд сӕ рухс бӕллицтӕн хӕрзбон зӕгъын.